Maray na hapon mga tugang uya po ang mga barata ngunyan para sa aga digdi sa Radyo DCGB. Mga barata maruluwa sa aga sa mga dyaryo nasyonal. Enot sa PBN DCGB. Sa mga barata ngunyan para sa aga. Detalles kan barata. Karagdagan na 539,430 doses ng AstraZeneca COVID-19 vaccine ang nagabot sa nasyon. Ang mga inidonasyon kan South Korea asin naglanding kasubanggi sa Terminal 3 kani Aquino International Airport. Sigun kay Korean Ambassador to the Philippines Kim In-chul, nagdalaom ang Korean government na makakatabang ini sa nagpapadagos na vaccination rollout kan gobyerno. Inumaman ni In-chul ang pigigibong bayanihan bakanuhan o 3-day national vaccination drive na nagtapos ngunya na aldaw. Mantang mismong si NTF against COVID-19 Chief Implementer asin Vaccine Czar Carlito Galvez ang nagsabat sa delivery kan bakuna mantang nagpapasalamat man ini sa kontribusyon kan South Korea. Naghahanda na sa posibilidad kan paglaog kan Omicron variant kan COVID-19 ang mga hospital sa nasyon. Sinabi ni Dr. Ron Jean Solante na anenot na dapat gibuhon iyon magkaigwanin inventaryo ng mga personal protection equipments hasin antiviral o viral drugs siring sa remdesivir asin tocilizumab. Idinadagdag pa man niya na dapat magkaigwanin tamang panahon na makahanda asin magkaigwanin stocks nin medikasyon. Sinabi niya na ang bilang kan mga kaso kan mga nakaaging semana iyon natataw sa indanin panahon na makahanda para sa panibagong paglangkaw kan kaso. Yara Santo Barata ulit dyan sa luwas, si Hans Galero. Hans, kamen. Padagos ng pagpapakusog mo niyan kan gobyerno lokal kan Legazpi and sa indang repopulation restocking as a recovery program may kinaaraman sa mga ataman na already sa tuyang kapalibutan. Ini ang sinabi ni Doc Manny Estepona ang pamayokan na Legazpi City Veterinary Office kung saan naglilibot sinda sa nagkaperang mga barangay na iguanin mga nag-ataman nin mga urig sa syudad kan Legazpi kasi nagkukondusir sinda nin training as a repopulation program may kinaaraman sa siring na bagay. Sinabi ni Estefona na talagang naapektaran man ang syudad kan Legazpi kan African Swine Fever o ASF. Maski na nga ni wala rin nagpositibo digdi kung kaya puga-puga sindango niya na makapag-repopulation asin recovery program may kinaaraman sinasambitan ng bagay. Sa ngunyan, nagtao nga sigurasyon si Estefona na maski na nga ni nakatapos na nagkapiran ng repopulation program paragos man ganaray sinda na mataon ni na technical assistance sa mga paraataman kan Auriga. Dagdag na bareta ang Galero, DCG. Yara Santo si Luwens Barcena may dagdag man na istorya. Luwens, kamen. Hello, maugmangin na nanunsyar ni Regional Epidemiology and Surveillance Unit Head Dr. Aurora Daluro kan Department of Health na CHD Bicol na wara pa in kaso ni Omicron na variant kan COVID-19 na nanotaran sa Kabikulan. Ini ang ipinagunambitan ni Dr. Audaluro sa DCGB sa kung saan sa sindang pagbomonitor wara pa ni nanotaran na siring na bagay kung kayaan sa iyang pangapudan maski nagturos na ang manlain-lain ng mga istriktong implementasyon kan minimum public health standards dahil man daw giraray maging kampante ang publiko lalo na ang gabos na Bicolano na malabanan ang COVID-19. Sigun kay Daluro, importante mang giraray na magsurot ng face mask kung nagluluwas, mag-obserbar ka na social distancing, umiwas sa umol-umol at umiwas sa mga exposed na lugar, tanganin ang makaiwas sa pag-urulakitan ka na sampitan ng virus. Ang sekreto man sa nasigun kay Daluro, tanganin ang dahil ini mangyari, dahil na makalaog digdi sa Kabikulan na ang pinagkakatakutan na Omicron variant, dapat magkaigwa ni na disiplina ang kada saro, tanganin ang maiwasan asin magparabawas ang kaso kan COVID-19 digdi sa Kabikulan. Dagdag na bareta, ako po, Selby. Nangapudan sa gobyerno ang grupo kan mga doktor kontra sa panibagong virus na Omicron variant na inutnang na-detect sa South Africa. Sigun sa Philippine College of Physicians, kay puan pa ni mas maigpit na biyahe maging sa paglaog kan manlain-lain na dayuhan sa Pilipinas.
Sa naging pahayag ang presidente kan Philippine College of Physicians, Dr. Maricar Limpin, sinabi niyang di kita sigurado kung ano ang asin si isay na mga biyahero ang malaog sa Pilipinas na may darang Omicron variant. Sinabi ni Limpin na mas magiging ligtas para sa lamang saro ang one policy sa nasyon para mairayo ang publiko kontra sa patakot kan Omicron variant. Daiman kaipuhan na ibalik ang mandatoryong paggamit nin face shield dahilan tahababa na ang transmission level kan COVID-19 sa nasyon maski pa may pigaan pang napatakot kan Omicron variant. Iniyan pahayag ni Dr. Alethea de Guzman, pamayo kan DOH Epidemiology Bureau, manunungod sa kahagadan na ibalik ang paggamit in face shield darakan bagong patakot kan COVID-19 variant. Sa iyang sinabi, namantang nagbaba ang transmission, kinakaipuhan na magbukas na alagad, dapat maging ligtas pa man giraray. Idredag pa man ni de Guzman na sa ngunya na pwede naman ang face mask na makataunin proteksyon sa mga namamanwaan kontra sa ulakit kan virus. Mas pinakusog ang testing, tracing, asin isolation sa gabos na point of entry sa nasyon. Ang apelasyon kan sarong kongresista sa tao man ini kan patakot kan mas nakakaulakit na Omicron COVID-19 variant. Pipasiguro ni Deputy Speaker Bernadette Herrera D sa gobyerno ang pagpapautob kan mas pinakusog na protocol para sa mga malaog sa nasyon. Sinabi niyang maski may travel restriction na ipinapautob ang Pilipinas para sa mga biyahero alay sa South Africa asin mga nasyon na may positibong kaso nin Omicron, kinakaipuan pa manggararay na magigpit ang gobyerno. Tinawan doon kanina na dapat makalusot ang Omicron sa linderos ka nasyon dahil pwedeng mawaranin say ang satuya mga esperso asin pagtios lalo na sa pabalik-balik na lockdown puun pa ka nakaaging taon. Idinuga pa kanina ang panibagong variant patunay na dahil pa talaga tapos ang pandemya kaya kaipuan na magdoble kayod ang gobyerno para dahil ini makalaog sa nasyon manta nagpapadagos man ang vaccination program kan gobyerno. Itataon na sa ng kwenta kan Malacanang sa Kongreso ang desisyon na kung magibunin lay nagibuon ang mandatory ang pagbabakuna kontra sa COVID-19 sa nasyon. Sinabi ni Cabinet Secretary asin Acting Presidential Spokesman Carlo Alexi Nograles na kung gibuon na mandatory ang pagpapabakuna, dapat magibunin lay ang Kongreso asin pirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte. Idredag pa man yan na ang Interagency Task Force para gusman na nagkakaigwanin pagtiripon na tanganing matukar ang siring na bagay lalo na ang issue legal kaini. Siniguro ka National Vaccination Operations Center na supisyente ang numero kan mga bakunang nakatagama para sa mga aking may edad na 12 anyos paitaas. Kinabi ni NVOC Chairperson Health Undersecretary Mirna Cabotaje na sa ngunyan solamente Pfizer as in Moderna pa sana ang may emergency use authorization hali sa Food and Drug Administration para magamit sa pediatric vaccination. Sigun kay Cabotaje, ginibuhan siya na ni sarong lane ang pediatric vaccination asin mas tulos ining dahil kay puan kaibanan kan babakunahan na aki ang siya ng mga magurang o guardian. Sa good ngunyan, may wasan ang pagbabakuna sa nasyon kung sa target na mabakunahan ang sobra 10 milyones na mga Pilipino. Kaibanan siya ng mga nagpapadagos na bakunahan iyo ang pediatric vaccination. Maski may patakot ang Omicron variant, day pa man ipagrekomendar kan World Health Organization ang sapiritan na paggamit nin face shield. Iniyan sinabi ni WHO's Country Representative Dr. Arabrinda Abiasing sa pagsasabi na ang COVID-19 na ipapasa sa paaginin close contact sa sarong personang positibo kay niya asin bako man sa paaginin paros. Sa iyang ipiniliwanag na ang virus bako man airborne kundi close contact transmission kon kaya ang gusto nindang tawanin importansya iyo ang social distancing asin paggamit nin face mask, maski o pati naman ang perming paghugas nin kamot.
Mantenido ang ipinapautob na mga regulasyon sa Alert Level 2. Inatinawan doon ni Acting Presidential Spokesperson asin iyatap Spokesperson Cabinet Secretary Carlo Nograles may kinaraman sa posibilidad na pagbabawal giraray sa mass gathering kasunod kan patakot kan Omicron COVID-19 variant. Sigun kay Nograles, sunodun sa nanguna ang mga itinalaan na guidelines katakod kan pag-obserbar sa social distancing asin health protocol. Ang gobyerno man iyo ang aktibong nakamonitor sa development kan COVID-19 bako sa nadigdi sa Pilipinas na kaipuan itaas ang alert level sa mga lugar sa nasyon na tulos man ining gigibon kan iyatap susug sa pigmamandato kan sitwasyon. Base sa mga regulasyones kan alert level 2, pigtutugutan ang party, wedding reception, engagement parties, debut asin birthday parties, family reunion, bridal as in baby shower, as in iba pang kaparehong social event gatherings. Naglalaong pan Presidential Advisor on Overseas Filipinos na susunodon ni Presidente Rodrigo Duterte ang promisa kainian na mag-crear niya na Department of OFW. Sinabi ni Presidential Advisor for OFW Secretary Abdullah Mamaw na siya naglalaom na ipapasarag kan Senado ang propostong lakdang na makrear ng Department of Overseas Filipino Workers na iyon campaign na promise ni Duterte kay ito kan magkandidato para presidente kan 2016. Idredag pa man yan na kung maipasar kan Senado ang propostong lakdang pwedeng mapirmahan na bilang lay ni Duterte bago matapos ang presenteng taon. Iyan mga tugang ang detalyas kan mga bareta ngunyan para sa agadigdi sa Radyo DCGB. Sa pagkara kan mga pagariba, Ronald Baldo asinem sa lado technical. Kami po ang nagatod kan bareta. Ako po si Francia May Boras. Ako man po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kan sa indong pagantabay.